Azul d aḥmayan fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan, azul akk kunwi, azul d ameqqraḥan, d aɣezfan, d azwaran, d awal. Donc, azul fell-awen. Nḥemmel-iken akk aṭas, donc ad d-iniɣ tanemmirt akk kunwi i ɣ-d-ittabaɛen, c'est normal. Tanemmirt akk ugad i d-ittnadin fell-aneɣ, tanemmirt ugad i ɣ-d-ifkan diɣ, i ɣ-d-ittaken afus akka. Tikwal lemɛawna, ma neḥwiǧ lḥaǧa akkagi, c'est très bien, c'est formidable. Aṭas n leḥwayeǧ i yettɛeddayen. Yeɛni, di tmurt-nneɣ, imeqqi-d leḥcic. En 24 heures, meqqint-d ttjur en 24 heures, yessa lgudru en 24 heures, teẓram akk d akellex. Ya, teẓram akk lakul, en 24 heures, le premier jour di lakul, arrac heddren l'anglais. Dès le premier jour heddren l'anglais. Ssnen taɛrabt, ssnen l'anglais. Yeɛni, c'est incroyable, hein. Oui, oui, acu ara nexdem? Akka. Wa ad hedreɣ ɣef yiwen uwday akkenni. Des terroristes du MAK. Il faut qu'il nous soit livré. C'est un terroriste. Il le dit. Nous avons des preuves pour l'achat d'armes. Xedder tura un président de la République ara ihedren lehdur am wigi. Tura win iḥekmen l'Algérie, l'Algérie-agi, teẓram akk d Iṛumyen i tt-id-isnulfan, meɛna akken ibɣu yili. Aṭas i d-yusan ad tt-rekḍen. Nessufeɣ-iten nekkni d Izwaf, nekkni s Leqbayel nessufeɣ-iten. Ineggura d Iṛumyen nessufeɣ-iten. Enfin, mačči nessufeɣ-iten, kellxen-aɣ. Ǧǧan-aɣ-d wid-nsen, nutni ruḥen ffɣen. Ziɣ axir lukan qqimen nutni wala wid i ɣ-d-ǧǧan. Alors, l'Algérie, kada wa kada, les richesses des pays kamel setten deg-s, tesɛac akk les pays d'Europe, tesɛac presque les pays africains akken llan ɣur-s iqeṭṭun deg-s i setten, ula d Marikan deg-s i tsett, ad tt-iḥkem yiwen uẓerbuḍ am wagi. Walit amek ihedder, ay atmaten. Walit comment il accuse, comment il accuse ses enfants en tant que président de la République algérienne. Comment il accuse ses enfants? Mmi-s n Bumjahed, imeḍlen tmam tlawin, nɣan Iṛumyen, tilawin i t-imeḍlen. Yettwanfa-d. D nutni i t-id-yenfan, ata dagi di Fransa. Mazal akkenni ur yeṛwa ara. Tebɛen-t-id, daɣen takit s winna s wammus. Wagi tessnem-t akk, Mass aselway Ferḥat. Du MAK. Il faut qu'il nous soit livré. Ɛawed. Terroriste. Il le dit. Nous demandons le chef de file des terroristes du MAK. Il faut qu'il nous soit livré. C'est un terroriste. Il le dit. Nous avons des preuves. C'est un terroriste, il le dit. Ferḥat-agi ziɣen takit yenna-t-id déjà, nekk jamais sliɣ, ttwaliɣ kul ass mi ara d-ixdem un discours Ferḥat, ttwaliɣ-t jamais yenna-d awal-agi, je suis terroriste. Jamais yenna-t-id. Wagi ak-yeqqar, il le dit. Alors, iqjan-agi yellan yid-s, sin, la chaîne Zigou-agi, ibaṭaren-agi yellan yid-s, yerna sûr, je suis sûr et certain, d Iqbayliyen i sin. Ẓer anwa yessaken times. D Aqbayli. Anwa t-yettecɛalen? D Aqbayli. Jamais ufiɣ aqbayli nnuɣen sin, gren-d i wayen yelhan. Soit ad ferǧen, neɣ ad ceɛlen. Xas kmasin-tt kan akka d tamecṭuḥt gar-asen. As-yini aẓ akkin, as-yini wexxer akkin, win as-yini, oh, yak ixdem, muqel akka d lgeste i d-ixdem, win as-yini, oh, yerna-k, ya, muqel kan. Asmerki. Asmerki-agi d Leqbayel i t-yesɛan. Leqbayel i t-id-yesnulfan. Ulac-it akk anda nniḍen. Wacu yesmerkayen i ddunit? D'ailleurs, d lmitier-nneɣ, asmerki-agi d lmitier n Leqbayel. C'est une profession. D'ailleurs, c'est une profession. Asmerki, même daxel la famille, hein. Yemma-ten toujours yella yiwen ay yesmerki. Collecte de fonds pour l'achat d'armes. Nous demandons le chef de file des terroristes du MAK. Il faut qu'il nous soit livré. C'est un terroriste. Il le dit. Nous avons des preuves pour l'achat d'armes. Des collectes de fonds pour l'achat d'armes. C'est pas du terrorisme, ça ? Hein ? Il a déclaré, il a demandé à ses adhérents de s'armer à un certain moment. Un président de la République qui n'a pas de renseignements sur une personne, une seule personne, yettwassnen di l'Algérie kamel, di l'Algérie-agi-ines kamel, ama aɛraben-is, ama iṭeḥḥanen-is, ssnen-t akk, ama Leqbayel, tout le monde le connaît, ur yesɛi ara aucun renseignement iṣeḥḥan, yiwen n lɛebd, en tant que président de la République. En tant que président de la République, normalement, a winna ad tesɛuḍ akk les renseignements ɣef lɛibad. On a des preuves. Oui, exactement. Avec la bénédiction du pays où il a trouvé refuge, où il a trouvé des échos médiatiques et autres. مش أكثر من هذا. هل تتعاون معكم فرنسا في هذا الموضوع؟ يعني ال mandat d'arrêt. Le mandat d'arrêt, il faut qu'il l'applique. لحد الآن ما قالوا والو. ما قالوا والو. السكوت ماهوش من الرضا. السكوت من الرفض. Kad lḥecmat. السكوت من الرفض. Ccah! Ay awen zerriɛa axi, truḥ d-ak makaṛu tewwiḍ ar dinna. Tewwiḍ ar Wehran, ha? Terniḍ-as-d lullu, tesniḍ-as-d lgaz. Ha? Ǧeɛḍ ak-t-in-yefk, ɣef laǧal n Ferḥat, neɣ ɣef laǧal ma, la Kabylie, txedmeḍ akk annect-agi. Tezzenzeḍ akk, vous avez l'habitude. Mačči nwen tmurt-nni. C'est normal ad tezzenzem. Wasmi d-tekkrem d iḥerkiyen. Ad tewwem n wansi-k keččini. N wansi, d l'origine kečč ansi d-tekkiḍ. Teqqareḍ-k d amaziɣ. N wansi-k? D acu l'origine-ik keččini? Yax d atunsi. Ya si Tebboune. Lama d lɛib ad t-id-nini, i Lmerruk d lɛib ad d-terreḍ awal-agi n Tebboune. Neɣ d lɛib. Lɛib ameqqran. Tura nekk wagi président de la République. Awen-d-rniɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Yella yiwen qqaren-as Lqerḍawi, kunwi ur tecfim ara. Lqerḍawi-agi d amaṣri, yuɣ snat tlawin. C'est des Algériennes i yuɣ, i snat. Ixdem axeṣṣar deg-neɣ dagi. Ma wen-iniɣ ixdem axeṣṣar deg-neɣ, ixdem axeṣṣar deg-neɣ. Avant, awen-d-hedreɣ ɣef Lqerḍawi-agi, awen-d-iniɣ belli taẓallit-agi i ttẓallam akka inselmen, u mačči nwen. Xaṭer texisti déjà. Akk les gestes i txeddmem, llan déjà. Amek i llan? Ad txeẓrem kan la préhistoire, ad txeẓrem les ruines i d-ǧǧan, ama d lejdud-nneɣ, ama d lejdud n wiyaḍ, ama d les Romains, ama d les Maures, ama d Imaziɣen, ama ad tafem les gestes-agi txeddmem akk llan, existin déjà. Hada, par exemple, ad wen-d-fkeɣ le geste-agi. Le geste-agi tettɛennim ɣer Rebbi ɣer igenni. Ata. Tettɛennim ɣer Rebbi ɣer igenni. Ha? Mačči d kunwi i t-id-yesnulfan, yella déjà. Ha-tt-an statue. Ha-tt-an yiwet la statue. Tella deg zik. Donc, ulac acu d-tesnulfam. Xeddem akkagi. Taḥiyatu lillah, zakiyatu lillah. Ma teqqimeḍ akken ad trekɛeḍ akken, amek i teqqarem akken kunwi. Ha? Txeddmem-tt akk tagi, axi, ay inselmen. Ay inselmen, txeddmem akk tagi. U mačči d kenwi i tt-id-yesnulfan, ay inselmen. Neɣ d Muḥemmed i tt-id-yesnulfan, neɣ d Iɛerbuben i tt-id-yesnulfan. A tella déjà uqbel. A tella déjà. A tella déjà les pharaons. A tella déjà. Il a déjà existé. La méditation. Ad txeddmem akka diɣen, tesnulfam-d, txeddmem akka ma teẓẓallem. Ad tbeddeḍ, ad txedmeḍ akkagi, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، قل هو الله، ddin Ṛebbi Muḥemmed, cciṭan rrajimin, les juifs, Iṛumyen, ssiɛqa, lḥerraga, صدق الله العظيم. Bon. Axi txeddmem-tt akk. Ay yir zzerriɛa. Xeddmem-tt akk. Atta. Ami tella déjà. Ay iɣyal, ay iqjan. A tella déjà. Atta. Donc, la copie de copie mkullec. Wacu tesnulfam? Donc, kra n win yettẓallan, xas yettẓalla, ça veut pas dire il est musulman. Ça veut dire que il se réfère à ses ancêtres. D acu xeddmen zik? Mačči ar Muḥemmed, neɣ ar lumma lɛarabiya, neɣ ar Ssaɛudiya. Awa, akkin, tɛeddaḍ akkin. Tɛeddaḍ akkin. Xeddem akk akkagi. Wa tɛeddaḍ akkin, a yir zzerriɛa, ata. Ata. Xeddem akk annect-agi. Ad nernu anda akken i tettṛekkiɛem akken ma tṣubbeḍ aqerruy-ik ar lqaɛa. Tettṣubbum akk iqerruyen-nwen ar lqaɛa. Smeḥt-iyi, ad sen-d-sekneɣ anda akken ttṣubbun iqerruyen-nsen ar lqaɛa. Anda akken i tura. Ilaq ad d-afeɣ anda akken ttṣubbun iqerruyen-nsen ar lqaɛa. Hop, hop, d tagi. Hop, rǧu, hop, hop. Bum iqerruyen-nwen. Hata. A tella si zik. Hata. Hata. Ilɛam les monstres. Ilɛam les dinosaures. Existait déjà. Wala ara nekk acu d-tesnulfam akka ẓẓallit-agi-nwen. Ayen yellan déjà, umi tettɛawadem. Ça fait, vous êtes en train de perdre votre temps avec cette religion qui va vous apporter rien du tout. Ḥaca tiɣyulit ara wen-d-tawi. La preuve, bien sûr, d tiɣyulit ara wen-d-yawi. Wen-d-yawi tiɣyulit. Tessawḍem anda tettnaɣem bac ad tessudnem amruǧ, axemmuǧ, di Lkaɛba, tessekrem abagar bac ad tessudnem amruǧ ittemcabin ar winat-nni n tmeṭṭut. Tettnaɣem même fell-as, c'est-à-dire ur ten-teǧǧim tranquille. Ur ten-teǧǧim tranquille. Mi mmutent, ur teǧǧim tranquille amruj-agi n Lkaɛba. Zeɛma kunwi d adɣaɣ i d-yeɣlin deg yigenni. Oh, acḥal n météorites i d-yeɣlin deg yigenni. Ɛni yiwen kan. A Fransa nettat teččur. Marikan teččur. Mačči yiwen udɣaɣ i d-yeɣlin. Alors, muqel ay atmaten. Après, neddu-ɣal ɣer Tebboune-agi. Mačči d taɣyulit tagi? Mačči d taɣyulit tagi? Iruḥ xdem-d keččini yiwen uxemmuǧ akkagi. Xdem-d yiwen uxemmuǧ akkagi, ruḥ tessuduneḍ deg ubrid. Uqan les rochers. Uqan lqaɛa Rebbi axi. Idurar akk ar Ṛebbi. Idɣaɣen akk ar Ṛebbi. Neɣ ilaq d winna n Muḥemmed kan. La raḥli. Ur d-uɣal ɣer Tebboune qbel, mbeɛd ad nuɣal ɣer Lqerḍawi. Ad nuɣal ɣer Lqerḍawi. Ad nuɣal qbel ɣer Tebboune, ay. De fonds pour l'achat d'armes. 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 Il défend pour l'achat d'armes. Ferḥat défend pour l'achat d'armes. Lḥaṣun, wa ɛerḍeɣ ad fehmeɣ ameslay-agi, gummaɣ ad fehmeɣ. Win i t-ifehmen, ad ɣ-t-id-yessefhem. Ad nruḥ ar Lqerḍawi. Nruḥ ar Lqerḍawi, ma kenwi d yiwen n ccix, di Canzigu, akka i s-xeddmen. Si zik. Yerra l'Algérie-agi sous ses pieds. Ihedder-ak n'importe quoi. Ass-agi, immut. Donc, vrai, c'est un prédicateur, hein. C'est un vrai prédicateur des enfers et enfin mort. D netta i ixeddmen les problèmes. Netta i ixeddmen akk les problèmes i yellan en Algérie, d netta. Netta akk i yedétruin le moral des Algériens, surtout beaucoup plus, ttawin-t-id awen qqareɣ les Canzigu. Donc, amkan-is deg winat, di ǧahennama, bien sûr. Lqerḍawi-agi ixdem axeṣṣar. Il a terrorisé des centaines de milliers de crédules. S lxelɛat-agi irkelli s winat. Donc, pour l'Algérie, c'est son frère, zemḥal même ad déclarer un deuil. Donc, tecfam akk-lli, Xalida Tumi, Lhadi Weld Ɛli, xedmen-as-d un tapis rouge di Tizi Uzzu. C'est un islamiste. C'est un terroriste en même temps. Ixdem même des conférences en Kabylie par l'intermédiaire n wigi wen-d-nniɣ akka, n Xalida Tumi. N Xalida Tumi d Weld Ɛli Lhadi. Ssan-as-d atapi, ixdem des conférences di tmurt taqbaylit. Ad twaliḍ yeɛni, tura tani immut. Bien sûr, yeǧǧa-d ḥaca ayen n diri deffir-s. D wigi akka i wen-d-sskaneɣ akka tura. Wigi yessudunen akka, yettazzalen ad ttnaɣen ɣef uxeǧǧaḍ-nni n Mekka. Yerna anda ɣ-issaweḍ? Anda ɣ-issaweḍ? Issaweḍ-aɣ ɣer lḥala-agi. Issaweḍ-aɣ ɣer yir lḥala am tagi. Rǧu, smeḥt-iyi kan axaṭer Oh là là, akka. Hop, voilà. Oh là là. Ad nɛiwed, ad nɛiwed, ilaq ad nawi. هم كثيرون. Diɣen taqjun-agi, aytmaten, ilaq ad Aqjun-agi n Mira, ilaq ussan-agi ad s-txedmeḍ un live. Ad s-txedmeḍ un live n moins 40 ans, neɣ? Ha? الله أعلم، ولكن نعرف بلي أنهم Aqjun-agi, ussan-agi ad s-txedmeḍ yiwen n moins de 45 ans. Ad s-sekneɣ d acu, ad awen-d-iniɣ akk laṣel-is, ad awen-d-iniɣ akk d acu yexdem di ddunit-is, akk tarix-is ad awen-tt-id-feḍḥeɣ. Bon, anda ɣ-ssawḍen tamurt, aḥlil ɛla kulli ḥal. Ala d msakit les Algériens. Hada. Wa d takiluṭ ur tt-sɛin ara. Taqendurt ur tɛeddiḍ. Ana d akka i tebɣam ad tilim, ah? Yelha, ah? Lḥif-nwen. Nuɣal daɣen ad s-iniɣ i yiwen. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Teẓram akk di tmurt les églises, ils sont interdites. Malgré akken i lqanun zeɛma, l'Algérie défend zeɛma les religions, défend tout ce qui est, ayen swayes tettamneḍ, défendi, kullec d lxerṭi. Ad s-iniɣ wagi ḥudd ḥennu fell-ak, yeḥka-yaɣ-d akka. Akka d amḍebber n l'église neɣ n tmezgida n Tegzirt. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ timezgida n Tegzirt, c'est une église, safi i existin, neɣ i yettɛabaden Rebbi, neɣ i yettemlilin, i yettenjemɛen akka yal ssebt, safi seg useggas n 2015. Bɣiɣ ad d-iniɣ ilindi, donc ilindi, c'était le 26 septembre. Safi tura tɛedda aseggas, aseggas u cwiya. Anda iǧadarmiyen ɣelqen tiwwura n l'église, teqqim akken, xas ma yella, ad d-iniɣ seg useggas n 2015 armi d aseggas-agi n 2019, donc ɛeddan quand même 4 iseggasen. D asmekti kan, juste d asmekti ad ken-id-smektiɣ, comme quoi la Kabylie tettwaḥqrem. Di Wehran tella l'église. La Kabylie ulac les églises. La Kabylie ulac JSK. Tuɣal di lubalu. La Kabylie ulac lxedma. La Kabylie, awen-d-rnuɣ yiwet nniḍen iqerriḥen aṭas. Ha-tt-an la Kabylie, anda tessaweḍ, anda tessaweḍ meskint la Kabylie. Ha-tt-an la Kabylie-nwen. Anda tessaweḍ? Tfehmem neɣ ala? Regglen ula ɣef zzwaǧ. Ur s-zmiren ara. Anda ad ggrint teḥdayin-nneɣ tura? Ma yella ulac wa t-ijemɛen, nuni kan, nuni kan ad t-ijemɛen. Alors, arrêtons. Alors, à l'Algérie, nekkini, je suis pas fier de prendre ces documents. À l'Algérie, nekkini biṭaqa ttaɛrif-inu ur tettwakteb ara s taɛrabt, luk s trumit. À l'Algérie, le chèque CCP-inu nekkini, mačči s taɛrabt kan, luk s trumit. Atan CCP, ccukuk lmedrasiya, neɣ asmi tura, da ẓɛadin Rebbi yemma-s, asmi-s, carnet de chèque yuɣal ẓer dikuk neɣ dukuk neɣ anda n Rebbi yemma-s, asmi-s wagi. Daftar lɛaili, d aɛrab keččini. Ad terweḍ ad d-inin Rebbi-inek s teqbaylit, ad k-ten-ttmerkayen s taɛrabt. Lpirmi, jamais snulfan-d abrid, jamais xedmen iberdan, jamais snulfan takeṛṛust, ad xedmen lpirmi s taɛrabt. Abrid mačči d kunwi i d-, tikeryas jamais snulfan. Le code de la route mačči nwen, ulac-it di Lqur'an Lkarim. Meɛna i d-tefkeḍ lpirmi s taɛrabt. La vitesse s trumit, avulan s trumit. Afrini s trumit, stop, terram-t d qif. D acu tesɛam ad ɣ-t-id-tefkem s taɛrabt? Ḥaca yiwet lḥaǧa. La carte n vote-agi. Tagi, oui. Tt-id s taɛrabt, ma nvuṭi fell-awen, a nekni di lkeḥs, nekni di rras. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-itebɛen. Awal-iw ar da. Tanemmirt akk fell-awen.